Nithe benikhala embelekweni, nangona isikhalo senu singazange sasatyelwa. Ndiyaniva ke namhlanje. Into engambi ukuthi kanti sendithe nakhalala, ngahlupheka kakhulu emphefumlweni, kuba ndizimisele ukuba ndinibuyekeze. Kufuneka nithethe ke namhlanje, ningoyiki, ukuze kube lula nakum. Bendiba namhlanje sidityaniswe sisihelegu esithe sehla apha komkhulu, kodwa ndiphawula ukuba kukho nezinye izinto ezenze ukuba nibe nezikhalazo. Cela uxolo ke, bantwana bakabawomkhulu, ningandicingeli ukuba ndiqonde ezam iinkxwaleko ngaphezu kwezenu ngokuthi nicela nam ndibe ndicela. Unobantu mama wethu sisonke silapha nje. Njengoko seletshilo ubawukazi, lihlazo kwisizwe siphela into yokungabikho kwinkosikazi yalo mzi. Ndingaba ndinidelile ukuba ndinokuthi umfazi wam enonile, ndiphinde ndilindele nina ukuba nindikhumbuze ndimcelele uxolo. Johnny Nkomo! Khona Nkosi, siyabulela ngokuvelana nathi kwizikhalazo zethu. Siyazibulela nezithembiso zakho. Uke wakhankanya ukuba ufuna kuqalwe komcimbi kanobantu. Umcimbi kanobantu awulingene thina, ungaphaya kwethu, ungaphaya kwanobantu, ungaphaya kwakho, ungaphaya kweli phakade. Umcimbi kanobantu ulingene obawomkhulu. Unabantu akanongo thina, akasonanga, wone izinyanya. Nithe mandinondle, ndixeleleni ke, ndinondle njani? Mntwana enkosi, utsho ngowakho umlomo ukuba uzimisele ukusondla nokusabela umnqweno wethu, njengoko wenza kumakhumsha, waseka intombi kaKhalipha. Wena mntanenkosi, sanyenyisa ngokuthi uNobanda angazekwa kodwa abe ngumfazi wakwanina khulu. Sanyola saphantsi ubethwa ngodabula, kodwa kwema ngabo ke, kuba wazeka umfazi abebemfuna, oko kukuthi bondleka. Nathi ke sifuna owethu uma lowa sambonelwa ngumfi uyihlo, mntwanenkosi. Sisamkhalela uma wethu. Sincede mhlekazi, sizele noma wethu, kuba sizinkedama, sizinkedama. Inkosi ihleli emandlalweni, ndwanyile. Umbuzo uba kuthweni na ngoku? Jola, ibandla lithethile, lilinde limpendulo enkosini. Bawo, ubuso benkosi buyinto engaqhelekanga. Andikwazanga kuyithethisa, ndingakwazanga nakuyibuza. Vukuza, ucinga uba kuyadlalwa apha? Abantu balindele loo mpendulo. Baxele bandicelela umcimbi uxhonywe. Masilinde iziphumo zembizo yamaqaba. Masilinde ngomthandazo, nantsi kuyinto esinokuyenza. Morning, Sister Monica. Oh, Father Williams, something is very wrong. What is it, Sister Monica? Oh, only 7 children came to school today. So I went to Jenka to talk to the parents there. The men threatened to slap me, saying I can be glad I am a woman. Some of the other teachers also went out. They were chased from the villages. I think I'll go to Jenka myself. Yima, yima. Kunceda ntoni ukuya kuJenka? Uza kufanele uzibulalise ngamampondomise wena. Le nto yelamampondomise onke asiyonto ekuJenka kuphela. Abantwana abekho ezikolweni zamampondomise, bekhona noko kwizikolo zamamfengu. Loo nto ke yalatha ngqo ukuba into isebumpondomiseni. Mandithini na ke? Ndihlale phantsi? Qala enkosini kuqala. Ukhangele ukuba akunakufumana ziphumo zibambekayo. Ukuba ukhe waya kuJenca, selufile. Yizapha. Jole Nkomo. Ukubawukazi. Uphumile mhlekazi. Okoko mkemva umbisi. Yephi? Andazi mhlekazi. Ngathi bawukazi enzimela ngoku. Nam ndiyayibona loo nto. Ngaba kuthini? Ndifuna ndicebise ngembizo yangomso. Molo, ba Williams. Ngeli bendingakulindelanga. Molo, nkosi yam. Bendisiya komkhulu, ndagqiba ekubeni ndigqithe apha. Ndifuna icebo kumhlobo. Awu, kule meko ikhoyo andiyiboni indlela ebhadlileyo yokuba ndiyakucebisa ngayo. Ungake undichazele ngezi meko uthetha ngazo? Le nto iqale ekubeni uba uNgcabane exela ngomyolelo wenkosi. Ethe ke ayakhathalelwa ngunkosana lo. Ndaweni yokuthatha intombi yakwaBhaca, waske wazawuthatha intombi yomntu omnyama, uThembeka. Wathuka abantu ngokuthi avumelene norhulumente ekubulaleni nasekuphunguleni imfuyo yethu. Kwalandela ukubulawa kukaMajola. Kwalandelwa ukuthuka kwamaMfengu. Eyokugqibela ke ngoku yeyokokuba uza kugodusa abantu engakhange abenzele yonke laa nto bebathembise yona. Kodwa ke abantwana ndibakhuphelani bona esikolweni? Singxame ngokunincoma wena nabantu bakho ngale mfundo eniyizisileyo yolu khanyo apha kuthi. Singayiqwalaselanga into yokuba olu gqobhoko nale mfundo nize nayo yenu, abantwana bethu bafundiswa ukuba mabayeke amasiko ootatomkhulu. Ngoku sibonile into yokuba asifundiswa buntu, sifundiswa ubulawo. Inkosi ke le yona yonakele, nithimbile. Aba ke abantwana basaseleyo bona sisenayo indlela yokokuba singabahlangula. Siyabahlangula ke. Umfazi ndinaye, andifuni wumbi. Mfo wam, ndinguyihlo nangona iyinkosi yam nje. Le nto bubuxoki yeyabafokazi, ayifaneli inkosi. Akuzange utsho na kuyo le nkundla uthi ibandla uyakulenzela nantoni na eliyicelayo? Ngoku akuzenzi ixoki na xa usithi awusamkeli isicelo salo? Wakha walivaphi ixoki elihlonishwa ngabantu? Bawungcabane, ndiyakuva, kodwa ndikuvela intweni. Umfazi ndinaye, andifuni wumbi. Ndixolele nantoni na, kodwa andizukuzeka ntombi yamntu umfazi wam ekho. Ukuba eli bandla linasicelo simbi, ngasuka lichithakale. Mntwana Nkosi, asikwazi ukuthetha nawe ngoku. Xa ukuthe emntwini, cela ndikuphe. Ulindele ukuba loo nto ayicela yayibise ngegama. Xa ngokuthi sakucela into, ubone uba sicela into esingenakuyifumana. Ngowathatha phi na amandla okuphinda ucele enye into? Andiceli ngoku, nipha umphi. Ngoku nindinunusa ngomfazi wesithembu endanokucela into enisweleyo. Loo nto indibonisa ukuba aninasicelo. Ndiyanikhulula ke ngoxolo, ningagoduka. Hayi, ndikuxelele ukuba uya kuba ngofileyo. Ukuba ndibulewe kujenca, ndoba ndifele emsebenzini wam. Loo nto ke ayilohlazo. Ukhaliphile, baWilliams. Kodwa ukuba bayakubulala, kuyakufuneka bagqobhoze kum phambi kokuba bafike kuwe. Thembeka, hamba sigoduke sisi. Ukujonga nje kwakho le ndlela akho nto iza kuyinceda. Uzwelinzima kufuneke okusombulula iingxaki zakomkhulu sisi. Yho, sonwabile thina pha kwasomgxada. Uphilile nje kakuhle sisi. Unomvuyo besoloko esitsho uba ngenye imini sawuze sitshate. Oh. Thembeka mntwana wam, yomelela. Awunakuphambana ngoku Thembeka. Thembeka, uZwelinzima ufuna womelele. Womelele ukwazi ukumncedisa sisi. Ithi inkosi mandinixelele njengabantu bempucuko, kufuneka nenze idinga xa nifuna ukubonana naye. Akuncedi uya phaya. Asifuni ukubonana nathi sasibona. Wendazela wenhlukulu uhamba nalo. Usila kwathini? Ukwayibona phi umfundisi athayo? Yima, ndiza kumpha isibo soxolo. Hayi, baWilliams! BaWilliams, yima! Yima, baWilliams! Yiva! Hayi, hayi, mxoleleni madoda, sanubulala. UNgubengwe ebeyindoda engazange ithengise inyaniso. Beligokra, khaliphile, eluncedo kwesi sixeko. Kodwa ke ngelishwa ukumntu akaze aliqonde ixabiso lento yakhe de imlahlekele. Aqale athi ukuba ndandilazile ixabiso layo ngendandilondolozile. Ndiqinisekile silapha nje sonke sakulazi ixabiso likamfi lo njengoba esishile nje. Mntwanenkosi, uxakekile umntu onguwe namhlanje. Nam ndilapha nje ndibhidakele, andikuxeki phofu. Kulusizi kum kuba ezi mfazwe nokugwintana kwabantu benziwe ndim. Ndathuka abantu bakaNgwanya, amaMfengu ndawabisa imigqakwe. Ndandiba ndilumkile loo mini. Andizami kuzithethelela xa ndithi ndandivakalisa umlomo wesiqaba. Yinene yona leyo. Kodwa ke ndandiba ndilwela inyaniso. Namhlanje andiyazi inyaniso apha ikhoyo. Ukugwintwa kwaNgubengwe yinto embi, MaMpondomise. Imbi ngakumbi loo nto xa sikhumbula ukuba ugwintwe ebezama ukuhlangula umfundisi. Ilihlazo kakhulu into yokuba kuthiwe ezimbalini amaMpondomise aphalaza igazi lomfundisi. Oomawokhulu basifundisa ukuba umfundisi welizwi ngumntu ontloni. UNgubengwe ebezama ukubonisa loo nto esifa nje. UNgubengwe ebeyindoda. Ngoku ndiyacela mawethu kubekho uxolo. Mababizwe abantu bakwaNgwanya amaMfengu. Ndiginye elaa zwi ndabathuka ngalo ndapenza amavezandlebe. Thina maqaba ukuxolisa kwethu kufuneka siphindisela abantwana ezikolweni. Andazi ke nokuba ndizenze ixoki na ematyeba ngokuthi makuthunyelwe abantwana ezikolweni emveni kokuba yayindim iciko mhla kwathiwa mabakhutshwe. Kodwa loo nto ndiza kuhamba ndiyicinga xa ndigodukayo. Mntwanenkosi, mandibhekise kuwe ngoku. Thina maqaba sithi usilahlile. Linye qha ngoku ikroti enokuyilamla ingadanga ihlangane nguwe. Lamla, mntwanenkosi, nokuba idibene ngawe xa ihlanganayo wafa wena akusenani ukuba ilamlekile. Mhlawumbi iyakuthuswa sisidumbu sakho iseyiyeka. Lenje njalo kakade ikroti, mntwanomhle, mntwanenkosi. Ndicela unqande ngoku kungekade kuphalale igazi lemfengu kuba iyaba yimfazwe leyo. Qanda, mntanenkosi, qanda. Siyahamba ngoku. Jola, sawuhamba nawe, bawukhathazeki. Mabhoso, funeka sithethe. Ndichukumisile amazwi akho, John. Thethe ngobulumko. Ndisatsho Zulu, ubulumko asinto ekhoyo emhlabeni. Into ekhoyo yinyaniso kuphela qha. Yinkunzi ke leyo. Noba ungayinyathela uyixovule uyithini na, iyaske ikuthathe ukulahla kude, ndifunga unozici, ikulahle ngaphaya Zulu, ikushiye ubhentsile. The lands for us in pleasant place have fallen now, so that we stand in Lovedale's gates, which to our race are doors of hope through our As beef, as all have done. The future veiled for us awaits the rest of life that we must run. Ngaba kuqhubeka ntoni? Akhange ndimbone uba ukazi okoko emva kwembiza izolo. Nam iyandixaka loo nto. Oh, nankuya. Jola! Jola! Oh, mhlekazi. Sifumene ihashi likaJongilanga kwindlela ematyeba. Sakhangela. Sabona umzimba kaJongilanga kwingqondoko kufuphi nexhoko. Ugwintile. Mntwanenkosi, ndicela unqande ngoku kungekade kuphalale igazi limfengu, kuba iyaba yimfazwe leyo. Qanda, mntanenkosi, qanda. Jola. Ubungekho imini yonke apha. Ewe, bawo. Ingaba unyanakazana emvula ucinga ukuyilamla njani le nto? Nceda, bawudabula. Hlangamandla. Ungandibuzi kwangoku. Uzawukwazi ngekudala. Cela uba ukwazinika indawo abezintlanganiso emaMpondomise omthonyama. Jule, Nkosi.